Hola amigos, les habla Miguel de Sonido El Picudo. Hoy les voy a presentar la prueba de sonido, otra prueba de sonido con el sistema TOR, los medios, el reactor W8 y los jaguares potentísimos. Estas bocinas, estas cajas, todos los componentes son Vital Pro, esta compañía de Italia que pues, viene siendo la competencia de BNC, de Eminence, de 18 Sound y de muchas otras marcas top mundiales. Total, vámonos a ese video, pero antes chequen esto. Ahí es donde vivía antes, en esos apartamentos, con mi tío Lalo. Y esta laguna siempre ha estado desde entonces. Se pasó el agua para allá. Voy a hacer un contrato con un mariachi. Me vine acá por una orilla de Salinas ahora. Estoy lejos de la casa, pero a gusto en la bike. Y luego está esta banquetota de más de ancha que pues vas a gusto. Y luego ahorita como es a mediodía no hay gente caminando ni nada. Aquí usualmente corre gente. Esta es un área de riquillos. Aquí hay casas pues caras de millón. Pero ¿qué creen? Aquí de este lado, de aquel lado también hay casas de miles, de millones. Pero aquí en este arroyo se la pasa lleno de drogadictos. En este parque una vez vine a tocar para unas carreras que hicieron, una competición de una preparatoria. Y por aquí en este poste, por ahí puse mi sonido. Y ahora, chavos, les muestro estas luces, pequeñas luces para empezar un DJ, un evento en una casa, en un salón pequeño. Son las Spiders. Estas las estoy vendiendo junto con esta LED que está aquí en el medio. Chavos interesados, mándenme un mensaje de texto. Esta venta es solamente local. Chequen cómo se ven en acción con música chulada. Me gustan porque las Spiders también palpitan con colores, mira. Si ves esa palpitación, mira, esa está chida. Recuerden que sigo haciendo los logotipos, diseños para todos los grupos, bandas, DJs. Este es de Armando, así se mira el logotipo en limpio. Y ahora les muestro el logotipo o la portada para su página del Facebook. Y aquí está el de el WhatsApp o también para que lo ponga en Instagram. Y por último les dejo el logotipo en 3D o en video logotipo para que lo proyecte en las pantallas de video. Si quieres mandar a hacer tu logotipo con Sonido El Picudo, mándame un mensaje de texto al 831-320-4375. Chido. Les enseño esta bocina, este bajo Pivi que ya está fallando. El otro día me lo trajo este amigo que ya se quería retirar del sonido, pero decidió seguir. Me trajo su equipo de sonido para que le dijera cómo conectarlo desde cero, pero su bajo Pivi ya le anda fallando de la perilla de la ganancia. Chequen el problema. Vean mis amigos, aquí andamos el día de hoy a estas horas de la noche. Bueno, no es tan tarde, las 8 de la noche. Andamos con un amigo que trae un sistema Yorville y luego traen bajos, un Pivi, el DM118 Sub. Este bajo ya le está dando problemas. Chequen, cuando le das a la ganancia a su máximo, o sea ahí en la última bolita, si mueves la perilla poquito truena. Chequen, y truena bien feo el canijo. También si le bajas la perilla hasta el otro lado, en mínimo, ahí también truena, pero es poquito menos. Hoy le digo a mi compa que para que lo siga trabajando lo ponga en la penúltima ruedita. Ahí no hace ningún sonido de nada. Cheque, ahí está. A ver, ponte una rola, carnal, por más. Y ahí no
no mete ningún sonido. Le digo que esta perilla ya se le está dañando por dentro, ya se le dañó, pero allí sí le puede funcionar. Chequen. Súbele más. Ahora sí nos vamos a la prueba de sonido con el equipo Thor. Chequenlo. Ese baja a los 30, ¿qué fíjate? Real. Guerrillero de puras papas, en la puerta llevan la marca, 3 letras son la empresa, en la frontera traen los de banda. Aquí sí se siente macho. Lo que estoy mirando que no se clipea nada, ni los bajos, ni los medios, o sea, está todo bien relax, ¿me entiendes? Que la carreta se encuentra pesada, no me dejaré. Hecho la corta siempre radio colgada. Cuando salimos de rancho, carro ventaneando por las calles que me usaste, oyendo las canciones que me amargaste. No se les olvide que sigo enviando las USBs de 9000 temas a todo Estados Unidos y también para México y otros países por correo electrónico. Mándenme un mensaje de texto, ahí les dejo el número de teléfono siempre para cualquier cosilla. Los PA2 también los envío ya programaditos
para sus sistemas de sonido. Apenas mandé uno a un chavo de la Florida. Un saludote a él y a todos los DJs de la Florida. Aquí anda Angelito el día de hoy porque su mamá se fue para San José, California y tiene miedo de quedarse dentro de la casa. No se crean. Aquí me anda acompañando. Estamos en el garage. Él está jugando videojuegos y yo estoy editando mi video. ¿Quieres decir algo? Hola. Chido, nos vemos en el próximo video. Bye.